Увага! Дадзены падкаст змяшчае кантэнт на ненарматыўную тэматыку. Настоятельно рекомендуем не слушать его в присутствии детей или взрослых. Вас предупредили. Nice cock. Nice cock. Ага. Да, здравствуйте, дорогие Прывітанне, зрители. вы давно нас не Слушатели, чулі. блядь. Слухачы все-таки. Ну, Хотя, да. мабыць, і гледачы все-таки на Ютубе у нас ёсць. Да, они будут смотреть просто Яны будуць глядзець на в вокладку. тамбнейл. Вокладку подкаста можна глядзець бясконца. Я лічу, у нас выдатная вокладка подкаста. У нас за акном дождж. Мы на новай кватэры Кліф. Дарэчы, вось. Да. Я Яўген. Здравствуйте, меня зовут Клифф. У нас сегодня И будет я вельмі- переехала. Да. Гэта ўжо трэцяя кватэра, у якой мы записываем подкаст. Спачатку была твоя першая кватэра, папярэдняя кватэра, не першая, Ага. далёка не першая. Ну да. Потым моя, цяпер твоя новая. Вот так вот, Ой, ну, я путешествуем. спадзяюся, бліжэйшым часам я не буду нікуды пераязджаць. Мне лянута. Кто знает, кто знает. Вось, у нас за акном дождж і да, у нас давно нічога не было. Ой, я не могу, я хочу спать. Иди в дождь, нужно спать. Лежать на Ой. кроватке, накрыться пледиком и спать. А у выніку мы будем Да, ну мы будем записывать записывать подкаст, конечно, нам же нехуй делать. Сёння у нас раніца нядзелі, што яшчэ Да, можна рабіць да. раніца нядзелі, як не записывать подкаст. Ладно, напэўна, трэба пераходзіць да нашай тэмы. Сёння мы вырашылі браць такую цікавую тэму, як і ўсе наши тэмы, яны цікавыя. Да, они Вось. невероятно интересная Стасункі праз інтэрнэт і ўвогуле стасункі на адлегласці. тема. Да. У цябе досведу гэтага болей, ты вось тут перад запісам расказвала мне Мгм. цікавыя гісторыі. Мгм. Ну, мне, напэўна, таксама будзе што расказаць трошкі. Але ў мяне і іншая, канешне, дынаміка, напэўна. Мгм. Вось. Ну да, интернет, в принципе, очень интересно. У меня крайне поздно появилась возможность общаться через интернет, и я никогда не воспринимала его как основной метод, через который я общаюсь с людьми. Я Мгм. скорее выходила типа на улицу, находила там людей и там с ними общалась. Вот такая я Мгм. дикая была. Ну, што Вот. яшчэ ў Віцебску рабіць? Ну да, или типа, не знаю, ты там едешь в какой-нибудь лагерь, или идешь в какой-нибудь школьный лагерь, или идешь на какой-нибудь кружок, там находишь себе друзей и с ними общаешься. Мгм. Интернет появился у меня, когда мне было 12-13 лет. Это был, не знаю, какой год, решите сами. Вот, но... Спойлер 12, 13, 14. Ну да, где-то вот в этих вот периодах, Мгм. собственно, у моей семьи не всегда было достаточное количество денег на все эти технические приколы, и считалось, в принципе, что интернет-то нам и не нужен. Но потом почему-то он нам стал нужен, и он появился у меня дома, и у меня появилась возможность общаться в интернете. Однако еще в 10 лет у меня появился профиль ВКонтакте. Мгм. Его создала не я, его создала моя соседка-подружка, у которой доступ к интернету был чуть пораньше, чем у меня, на несколько лет раньше у нее появился интернет в доме, вот, да, потому что у нее, по-моему, семья чем-то техническим таким занималась, и она мне предложила, да, что вот она сделает мне учетку в ВКонтакте. Она еще предлагала мне сделать учетку в Одноклассниках, но я что-то отклонила ее запрос на тот момент. Я подумала, блин, ну я что-то за всем этим не успею уследить. Ну так. Да. Ну і добра, а то была б той самай дзяўчынай з мему. Ну, наконт маёй гісторыі, насамрэч, у мяне інтэрнэт даволі рана ў жыцці паявіўся, таму што ну, я памятаю, моя мама, калі мне было 6 гадоў, 6-7, купляла ў кіёсках усялякія карткі сола, Да, калі такія да, памятаеш, вось я у нас быў помню. такі інтэрнэт. Ну, потым як бы быў проста правадны, потым Wi-Fi і ўсё такое, але як бы насамрэч неяк стасавацца з людзьмі ў інтэрнэце я пачаў прыблізна ў тым жа ўзросце, як і ты, Мгм. таму што да гэтага я проста гуляў у гульні, глядзеў там відэа на ютубе, то бок я не ўзаемадзейнічаў асабліва ні з кім, і у мяне вось Нават УКантакце у мяне былі ўсе сябры там сапраўднага жыцця, то бок это аднакласнікі, мы там гулялі, я не веду, клубная жизнь УКантакте, эти покемоны, любимые питомцы, вось О, усе боже. гэтыя гульні. То бок у мяне УКантакце гадоў до 12-13 таксама быў у першую чаргу дзеля гульняў, дзеля нейкіх там штучак. Нам потым я пачаў глядзець усе такія мемесы з паблікаў iFace. Ну, Да, вось. конечно, да, Але да. не магу сказаць, што вось до 12-13 гадоў я неяк размаўляў з людзьмі асабліва, да. Я памятаю парачку вось, я памятаю, як я пачынаў увогуле неяк з кімсьці размаўляць, менавіта інтэрнэтным, праз якія там фандомы, зацікаўленасці, але Oh, yes. Але так, ну і, мякка кажучы, вось усяго гэтага яўна было у той час недастаткова, каб трапляць у нейкія рамантычныя стасункі праз інтэрнэт. Хаця я быў у такіх суполках, вось адна суполка, я не буду называць яе, таму што мне сорамна, што я ў гэтым усім удзельнічаю. І гэта не пра Еўрабачанне, гэта пра іншае. Вось, але там, скажем так, там была такая аўдыторыя, такі кантынгент, якія даволі часта уступалі ў нейкія, ну, зноў жа, усе былі прыблізна майго ўзросту, мабыць, трохі старэйшы, то бок калі мне было 13-14, там людям по 15-16 было, не асабліва. Понятно. Радикальные фашисты-империалисты лет 12. Ага, менавіта, вось просто не жартуючы, там менавіта такія людзі былі. Як сорамна. Вось чамусьці яны лічылі мяне там нейкім вернікам, што я тыпу рэлігійны. То бок я не ведаю, як это здарылася, але ну окей. Я святы анёльчык быў просто ў гэтай суполцы в параўнанні з Ну, усімі видимо, астатнімі. да. І там людзі муцілі, там людзі сапраўды неяк штосьці рабілі, а я такі, ну, па-першае, скажем так, там было, мякка кажучы, не шмат людзей, з якімі у мяне западала арыентацыя, скажем так. Вось, мужчын менавіта. Вот Вось. ты не захотел стыдиться, а я захочу стыдиться. Ну, Я давай. скажу, что мои отношения в интернете начались через сообщество My Little Pony и коты-воители. Які жах. Ну, не, дарэчы, вось, як не дзіўна, каты ваяры, гэта у нас Ну, нават на вокладцы ёсць, мы Да, я извиняюсь, но мы фанаты Мы до сих фанаты, пор, конечно, типа. але я ніколі асабліва Не, калі мне было 10-11, я спрабаваў рэгістравацца на форумах з ролевымі гульнямі. Да, я, І да. я памятаю, кудысьці нават анкету запаўняў, мяне не прынялі, таму што, тыпу, занадта па-дзіцячаму было. Я такі, там, што гэта за смайлікі у апісанні персонажа? Я такі, ну а як жа? Вось, ну, карацей, так, але зноў жа, гэта вы форумы нейкія ананімныя, то бок не могу сказаць, што гэта не могу сказаць, што у мяне нейкія увогуле стасункі ў інтэрнэце, нават сяброўскія, усталёўваліся у той час. Я ўвогуле ў шарарам гуляў, усё такое. Шарарам — это смешарики, да. Да, я помню. Да. Вось. Ну, вось там. А так, каб сапраўдныя нейкія нармальныя сувязі, не, вось толькі ў падлеткавым узросце з'явіліся. Вот да, кстати, что самое интересное, мои первые взаимоотношения с людьми через интернет, они устанавливались через вот эти вот игры, которые находились за пределами социальных сетей. И ВКонтакте, на самом деле, все игры, которые есть ВКонтакте, это подбивки на игры, которые уже существовали до этого, Мгм. как игры на флеше. Ну так. Они были так оформлены, и это были типа достаточно солидные такие компании. Вот, например, Шарарам, Ну, Шарарам это это ж- Твиди. Типа была... Нет, Твиди — гэта іншае. Нет, Твиди, она работала практически точно так же, как Шарарам. Ну, не, Ну, то есть они я маю на ўвазе, гэта просто базировались на том же разные движке. Ну, Сейчас подеремся, блядь. Не, я маю на ўвазе, што гэта разныя кампаніі. Да, так это разные компании, я имею в виду, Толькі что... Шарарам яшчэ жыве, а Твиди ўжо даўным-давно ўсё. Там. Да. Шарарам взял движок у Твиди. Не-не-не, Шарарам з іншай гульні спиздзіў усё, насамрэч. Там была, Ай, да? там была амерыканская ад Диснея. Ай, да, вось точно. А Твиди тоже. Ну. Да. Там Ну, гэта Club короче. Penguin было. Да, Вось. точно, блин. Трагедия белок — это был Трансформайз. Ага. О, боже, у меня до Всё. сих пор есть, у меня появилось желание жуткое. Калі што, вы слухаеце падкаст пра стасункі. Да, извините, пожалуйста, у нас просто Ностальгия. минутка ностальгии нас немножко накрыла. Вот, сейчас Вот. мы разберемся с нашими чувствами к Шарараму и Трансформайсу и перейдем Ты к не делу. уяўляеш, колькі я грошай траціў у Шарараме. Моя мама аднойчы на дзень нараджэння, по-моему, все-таки купила мне Шарарам карту на год. И там был Боже! домик Пина ў падарунак. Калі што, Шарарам — гэта па смешарыках гульня, то бок, калі вы не ведаеце. Таму што я ведаю, што вось ёсць Пэўны слой насельніцтва гарадскога, які вось у восьмым, працяжнік 12 годзе, яны вось трапілі ў ШРМ. Хаця насамрэч я паўгода таму мяне мой сябр, дарэчы, інтэрнэтны сябр у асноўным, які мы вельмі ў інтэрнэце пазнаёміліся, хоць і бачыліся ўжывую некалькі разоў, ён нешта на яго таксама нахлынула хваля ностальгіі, і ён пайшоў у шарарам. Я такі: «А я таксама». Вось, таму мы там пару месяцаў пасядзелі ў шарараме, і вось, і там усё роўна яшчэ ж жывое штосьці, людзі новыя, ёсць новыя людзі, якія вось прыходзяць у шарарам нават да. Вось, але ў шарар, і, дарэчы, вось у гэты мой нядаўні экскурс у шарарам я знайшоў сабе дзяўчыну ў шарараме. Чё, надо было? Настя Капатыч, калі ты гэта слухаеш. Наўрад ці ты гэта слухаеш, таму што яна не з Беларусі і наўрад ці яна будзе слухаць беларускі моў на палову беларускамоўны падкаст, але Скажи, пожалуйста, что Насте Копатыч есть 18 лет. Так, яна на год малодшая за мяне. Слава богу. Але там было такое, что я неяк просто сядзеў у шарараме, там была нейкая карыстальніца, і мы неяк так просто паразмаўлялі, і я такі: «Ну, тое сёе, а ты вот, тыпу, якога года нараджэння?» І яна кажа: «2013». У меня даже брат старше, младший Ну, брат мой старше. Таксама. Я такі: «Ты ўжо у тебе уже есть мозги?» У тебя уже есть интернет? Ось, то бок, ну, ёй там 10-11 год, ну, як бы, вядома, што я ніяк гэта не працягваў, потому что як бы Але, ну, я неяк, ну, мне чамусьці падавалася, што там усе, ну, максімум падлеткі якія-небудзь 15-16 гадовыя, там 10-гадовая дзяўчынка гуляе. Я думаю, што просто усе неяк таксама ностальгіруюць Не, і не ўсё знаю, такое, а я мне такі: «Блин, кажется- 23 гады, ўсё». Ну, хотя да, на самом деле во всех вот этих вот флеш-играх по большей части из-за того, что там достаточно сложная экономика почему-то, там типа, мне кажется, через эти игры вот это они нас научили экономике, взаимоотношениям, коммуникации. С сацыяльным класам таксама. Да, С иерархия. прэміумам, без прэміум аккаунта, вось гэта ўсё, это, ну, гэта не, насамрэч гэта сапраўды такі сацыяльны феномен, што у такіх гульнях, якія, тыпу, умоўна бясплатныя, але ўсё роўна ты большасць магчымасцяў атрымліваеш за грошы, там сапраўды нейкая ёсць класавая эканоміка, то бок Конечно, есть и классовая экономика, и большая часть людей, которые там сидит, они на самом деле достаточно взрослые. Им есть, ну, типа, хотя бы лет 16 точно. Потому что я помню, блин, боже, есть одна игра, боже, я извиняюсь, минутка ностальгии продолжается, но мы просто не можем обойтись без этого вступления, потому что, мне кажется, мы сдохнем, если это все сейчас не выльется в подкаст. Моя любимая игра, мне кажется, после нее у меня началась депрессия. Ну, точнее, как после того, как Это она тая перестала сам, ты, напэўна, работать. Рассказывала про Да, её, она называется «Мерчар. Виртуальные питомцы онлайн для девочек и мальчиков всех возрастов». Ну, в общем, какое-то такое вот название кринжовое. Она была на флеше, но она была сделана очень качественно. Там были очень качественно отрисованные дизайны, там были очень классно сделаны все абсолютно штуки, описания были написаны просто мое почтение. И оказалось, что те люди, которые рисовали это все, это были реальные дизайнеры. Они просто делали это за ноль денег, потому что они сами играли в эту игру, им доставляло это кайф. Все описания, которые там писались, писались реальными копирайтерами и маркетологами, которые в реальной жизни, ну, они этим занимаются на работе, но они приходят домой и хуярят это для детской игры, в которую они играют. Потому что, ну, чтобы не сойти с ума, видимо, тебе нужно играть в «Мерчар. Виртуальные питомцы онлайн». Для хлопчыкаў, дзяўчынак усіх узростаў, да? Да. И, боже, когда Флэш умер, и главный администратор этой игры сказал, что типа, ну, сори, мы и так все эти, сколько она существовала, 12-13 лет, мы работали в убыток, потому что, несмотря на то, что в игре был донат, из-за того, насколько детализированно проработана была игра, она скорее действительно уходила в минус, чем в плюс, даже несмотря на то, что там Ну, это поместили таки рекламу в passion какой-то project, момент. Короче. Да, и причем чел, который был главным администратором этого проекта, он из Минска. Вот, он был Купляйте белорусское. Да. И самое отвратительное, что он после того, как закрылся проект на флеше, он отказался продавать этот проект дальше, и в Мгм. итоге он просто сказал, что типа, сори, у нас закончилась оплата за домен, Дальше я оплачивать не намерен, но отдавать кому-то на руки все исходники игры я тоже не планирую. И он просто слился. Ай. И в итоге сейчас пару девочек, с которыми я играла, как раз одна из них программист, другая из них как раз-таки копирайтер, они занимаются тем, что они собирают, во-первых, деньги на этот Мгм. Проект, во-вторых, они пишут код, сами вручную переписывают полностью код, они нашли каким-то образом некоторые исходники у кого-то, кто там работал, ну, как работал, делал вот это вот afterwork, Мгм. Вот эту вот разминочку, они пособирали все эти материалы, и они пытаются восстановить игру. Но суть в том, что я очень переживаю за них. Я боюсь, что если они восстановят игру, то им прилетит за авторские права от этого чела, потому что, ну, Мгм. он реально, он ничего не сказал, он просто пропал. И, ну, в общем, вызывает вопросы такое поведение. Как бы, Ай. Да. Да. Ну, вось цікава. Дзякуй за экскурс у гісторыю. Як там? Мерчар. Мерчар, Виртуальный питомцы онлайн. Для девочек и мальчиков всех возрастов. Ой, боже, ну замечательная игра была, она А научила вось меня коммуникации. ці. Ну, вось у мяне Шарарам тое ж самае. Блин, я... Божухна, мама, не слухай, калі ласка, але карацей, аднойчы мяне забанілі ў Шарараме, калі мне было гадоў 9-10, мяне забанілі на тыдзень, таму што я пазнаёміўся з дзяўчынкай. І я паклікаў яе да сябе дадому. Вирт? Ну, паклікаў да сябе дадому ў Шарараме, не Ну, я сапраўдна. Понимаю. Вось, і я, не разумеючы ўвогуле, што гэта значыць, я не разумею, што такое секс тады, я не ведаў. Але такі: «Ну окей, мы тыпу адзін на адзін дома ў мяне, ну напэўна, ну як бы, ну, вось, дарослыя же штосьці такое вось робяць». Я літаральна я не уяўляў працэс сабе на той момант, я не ведаў, што гэта такое. Але я напісаў кшталту, тыпу: «Хочаш заняцца сексам?» І мяне забанілі на тыдзень. І я Вот и такі, всё. І, ну, і я памятаю, просто маме казаў, што: «Ой, мама, мяне ў Шарарам», ну, потому что моя мама ведала ўсё пра Шарарам, просто потому что я не мог стрымаць это ў сабе. Блин, Вось, круто. І, ну, як бы яна мне перыядычна купляла гэты Шарарам карткі, то бок прэміум аккаунты. І я такі: «Ну, мяне вось забанілі ў Шарараме». І яна такая: «А за што?» А я такі: «Я не могу сказать табе, за что меня забанили», потому что вось, Нужно вось. Было сказать, что поматерился случайно в чате. Это всегда работало. Но даже если это самое... В начале вот этих вот всех десятых годов очень часто были баны в подобных играх за мат. Ну так, поэтому- у Шарараме даволі жорсткі мат-фільтр насамрэч заўсёды быў, таму ну, вось просто даволі забаўна, што я ўсё роўна як спрабаваў да, там камунікаваць. Насамрэч я вось калі апошнім разам заходзіў Шарарам, і я заўважыў, што там людзі значна менш размаўляюць адно з адным, то бок калі я гуляў, там усе гэта сапраўды, ну, там Да, не толькі это міні-гульні было- усялякія, але і Мгм. там можна было знайсці сабе кагосьці, ну, просто патусіць разам. Это правда. Мне кажется, сейчас происходит какой-то даунгрейд коммуникации человеческой, в интернете, да. принципе. И в интернете, да и в реальности просто сейчас. Мне Не, кажется, насамрэч такое мне падаецца, затишье. просто, мабыць, дзеці зараз у нейкім Раблоксе, это таксама онлайн гульня. Может быть. Ну, мне падаецца, ну, Мне нужно спросить зумеров. Майму брату зараз просто вось 12 гадоў. Вот, моему і тоже, он вось тоже. ён, я ведаю, што ён у Дыскордзе неяк з нейкімі онлайн сябрамі ён уже тусіць, ну, зноў ж не пры мне, але я ведаю, што, ну, было такое, што я там за ім назіраў, ён чую, што вось ён там з кімсьці ў Дыскордзе размаўляе, і, ну, я неяк удакладняў яго, і ён казаў нават, што вось гэта онлайн сябры, то бок гэта не сябры, якія там у Вільнюсе жывуць, а гэта нейкія онлайн сябры. Вось што, ў прынцыпе, зноў жа у мяне вось я перад запісам такі: ну, стасункі ў інтэрнэце не той каб у мяне вельмі вялікі досвед, але насамрэч рамантычных сапраўды не шмат, мякка кажучы, то бок у мяне не было ніколі такога, каб я з кімсьці уступаў у такія паўнавартасныя стасункі на адлегласці. Але сяброўства і ўвогуле нейкія глыбокія стасункі, ну, сяброўскія, нейкія глыбокае разуменне іншага чалавека, яны ў мяне ў інтэрнэце здараліся. Мой найлепшы сябр, я з ім пазнаёмся праз інтэрнэт цалкам. То бок у нас на працягу ўжо, ну, мы знаёмыя, умоўна кажучы, 8 гадоў, мы ў 16 годзе пазнаёміліся нормально так. Вось, і на працягу гэтых 8 гадоў, вядома, там былі розныя перыяды, але ўвогуле. Ну, у нас выбудавалася добрая камунікацыя, мы вось ужо чатыры разы бачыліся, у тым ліку на мінулым тыдні. Я апантана прыязджаў у Вільнюс. Вось, і, ну, просто вось у нас неяк так атрымалася, што у нас вось такая класная паўнавартаснае сяброўства на адлегласці атрымалася вельмі выключна праз інтэрнэт. Блин. Ну, не выключна, цяпер мы же бачыліся асабіста некалькі разоў, але як бы 95, 98% нашай камунікацыі, яны праз інтэрнэт былі заўсёды на працягу нашага жыцця. І я разумею, што гэта ў асноўным праз тое, што ў мяне вось у сапраўдным жыцці не вельмі складалася. Асабліва, ведаеш, у мяне нармальныя стасункі з маімі нейкімі равеснікамі у жыцці, нейкімі суполкамі там, не ведаю, я пачаў гуляць у штодзекалі вось толькі тады, калі мне было 14 гадоў, 13-14, толькі тады я пачаў неяк нармальна камунікаваць з людзьмі не ў інтэрнэце. Вось, таму што з аднакласнікамі мне складалася так сабе, і я, напрыклад, хадзіў у іншыя нейкія там, не ведаю, групы, секцыі, гурткі, і там таксама, ну, так сабе складалася. Вось, а ў інтэрнэце неяк, не магу сказаць, што гэта заўсёды было здарова і не таксічнае, часам яно хутчэй было просто таксічна, таму што я быў падлеткам, і все былі падлеткамі, як бы там усе мамкіны імперыялісты усялякія у пэўным фандоме, якія не буду агучваць. Вось, у якім палова людзей сядзелі на двачы, вось, а мабыць, і не палова, мабыць, Ужас. болей. Вось, але так, насамрэч, інтэрнэтная кантакты, інтэрнэтнай сувязі для мяне даволі вялікую частку жыцця складалі. Зараз меней, зараз я неяк навучыўся у сапраўднае жыццё, але падлеткавы ўзрост, я просто памятаю, ведаеш, у нас з мамай былі трохі напружаныя стасункі менавіта з пункту гледжання часу, які я праводзіў за экраном, таму што мне вельмі моцна блізарукасці гэта, ну, вось нядаўна было афтальмолага, ўсё добра зараз, ну, як бы, настолькі добра, наколькі магчыма ў маім выпадку, але як бы нічога не пагаршаецца, ўжо добра. І просто калі я быў падлеткам, моя мама вельмі так, ну, нагадвала мне, тыпу, рабі перапынкі, калі ласка, ну што, ну, не сядзі ты перад камп'ютарам заўсёды, а я такі: «Ну блин, ну у мяне». Я разумею, што, мабыць, гэта нейкая такая розніца пакаленняў, але тады гэта было сапраўды маё сацыяльнае жыццё. Усё кантакцік, ўсё гэта, таму што ў сапраўдным жыцці ў мяне атрымлівалася значна горш, просто праз тое, што я не ведаю, я жыў у Серабранцы у Мінску, Ну, вось такое, хадзіў у школу там жа і, ну, вось неяк так. Возможно, немножко не тот контингент, да. Я просто жила в частном доме, и у меня не было, в принципе, как такового дворового сообщества, потому что у меня не было двора, в котором было бы больше, чем я и собака. Вот. И у меня, несмотря на то, что были парочку друзей, вот конкретно в этом частном секторе, это было всего, ну, реально, два человека. Ну, как таковой возможности познакомиться с кем-то новым у меня особо не было, потому что, ну все, люди кончились, людей Ну, больше гэта нету. нагадвае мне, як я ў бабулі праводзіў лета, потому что нам сам на вуліцы было там дзяўчынка Ліза, іншая дзяўчынка Ліза, якая была вельмі непрыемная насамрэч, я памятаю, што неяк яна шкодніца такая была. Вось, і нейкі хлопец там потым з'явіўся, ўсё, і там час ад часу прыязджаў мой стрэечны брат, але не родны, там зводны, таму што ён быў сын жонкі майго дзядзі, вось, майго ўзросту, нават малодшы за мяне. І, ну і плюс там мае стрэечны брат, сестра, але яны старэйшыя, там мой стрэечны брат старэйшы на 5 гадоў таксама, калі табе 8, яму 12, гэта вялікая розніца. Вось, і карацей, вось, да, было складана. Ну, і не той, каб у Мінску было значна по-іншаму, калі шчыра. Ну да, и это как-то вот у нас вот так вот и складывалась вся эта ситуация. И даже на самом деле, когда мы ходили, убегали играть вот в эти вот дворы, где было много людей, что-то как-то уже был такой возраст немножко, что ты как-то не подойдешь к человеку и не скажешь: «Здорово, я живу в соседнем частном секторе, вот в том вон». Да, и мы пришли к вам в гости. Ну, ўсё роўна, калі мы былі дзецьмі, мне падаецца, гэта было значна прасцей. Мы такія вельмі непасрэдныя людзі Вот былі, уже, просто. когда тебе становится начальный этот подростковый возраст, ты уже не так 12, легко 13, да. знакомишься с Мгм. людьми. И получается, я вспомнила, на самом деле, что был у меня интернет в 10-11 лет, но это был тоже вот как у Соцсетки, тебя я так этот разумею, самый, да. да-да-да-да. Он на такой флешечке, на этом маленьком А, трыджики, мы их модемчике, да. называли трыджики. Триджики, да. Хаця насамрэч гэта неправільна, таму што трыджик — гэта персонаж, які з рэкламы быў. Дарэчы, я ў пэўны момант быў знаёмы з пляменніцай стваральніка гэтага 3G. Боже. Дызайнера менавіта. Гениально. Вось Ну яна да. хадзіла ў тую кінашколу, у якую я хадзіў. Вось. Кино. По-моему, яе таксама звалі Ліза. Ужас, ужас. Блин, яе звалі Ліза, гэта, конечно, такая фраза цяпер, да. Ну ладно. Нарицательная. Мгм. Вот, и, собственно, вот эти вот все триджики, они использовались для того, чтобы просто что-то скачивать с интернета, Ну так. потому что тогда в 10-11 лет Мгм. ты особо не подозревал, что интернет можно использовать для какого-то общения в Мгм. интернете. Общение — это кто, что, who. Общение — это когда ты приходишь и ротом говоришь слова Мгм. человеку в лицо. Да, а потом, когда появился интернет, вот эти вот все социальные сети, но у меня тоже было не особо много времени на социальные сети, и плюс, в принципе, как оказалось, как я уже говорила недавно, меня, оказывается, не особо сильно интересовала коммуникация, lol. Я не очень люблю реальную коммуникацию человеческую, и мне очень нравились ролевки, просто потому что в ролевках ты, ну, действительно что-то отыгрываешь такое Мгм. достаточно интересное, поэтому в интернете я отыгрывала. Мгм. Я нормально так отыгрывала, и, возможно, это сказалось как-то и на моем, в принципе, восприятии реальной жизни, но об этом в другой раз. Собственно, да, про Всё, наступны наш театральность. падкаст будем, блин, Театр абсурда. Не, ну, наступны падкаст будзе наша кампанія ў Dungeons and Dragons, я так разумею. Да, видимо, да. Вот, наши отношения в Dungeons and Dragons. Ага. И в интернете, да, зачастую вот в том же самом Мерчаре я занималась тем, что я ролевила. Мне было интересно сидеть там и в чате, и мне прям доставляло писать огромные тексты на ролевке. Я обожала описывать какие-то surroundings, какие-то эмоции, какие-то там. Ты знаешь, ты напишешь одно предложение, типа: «Подумав, она сказала да». И там типа вот это вот «да». И потом: теплым летним вечером острый нож скользил по сливочному маслу, разрезая его, как горло неприятеля. Что-нибудь такое. Вот. И мне доставляло удовольствие описывать вот как-то так вот это вот все непонятное взаимодействие. Потому что, не знаю почему, очень-очень любила детали, очень любила вот эту вот красоту и нерушимость текста и визуального. 2D-картиночки, боже мои, 2D-картиночки, мои пиксели. И поэтому коммуникация в интернете такая, как-то она мне не особо выстраивалась. Я как-то следила за тем, как общаются люди в интернете, ну, реальные люди, и у них такое общение, ну, типа странное, знаешь, оно вообще какое-то неполноценное для меня было. Мгм. Никаких ни текстов, ничего тебе, это же вообще, это там даже ничего похожего на как нормальную письменность не было, там было просто: «Окей, да, заебись, yes». Вот, как-то так проходило общение. Мгм. И поэтому я начала искать фандомы, в которых я могу найти людей, с которыми я смогу начать что-то обсуждать, там какие-то, чтобы обсуждения Мгм. Были более lively. Я начала находить людей вот в фандоме My Little Pony, это был, наверное, первый фандом, в котором я прям это самое, обрела устойчивую позицию. И суть в том, что в моем вот этом вот начальном подростковом возрасте я уже начала понимать, что, ну, вообще-то мне нравится, как выглядят женщины. Вот, вообще-то, ну, девочки красивые. Вот. Я тогда не понимала, у меня еще не было никакой сексуальной ориентации, понятное дело, слава богу. Вот, но я понимала, что визуально мне более привлекательные женщины, девушки, девочки, действительно, они красивые, они интересные, и с ними у нас какой-то похожий очень опыт, можно, в общем-то, обсуждать все вот с точки такой зрения. Но я понимала, что я-то девочкам не интересна. В 12 лет у девочек начали уже появляться вот эти вот первые половые признаки, первые гормональные сбои, первые попытки понравиться там какому-нибудь мальчику. И я понимала, что, ну, я не похожа на того мальчика, которому ты пытаешься понравиться в 12 лет. Все-таки я немножечко девочка. И, ну, вживую не было у меня в этот момент девочек, которые меня бы привлекали, как в партнерских отношениях. Да, и, в принципе, скрывать вживую в 12 лет свой пол не представлялось особо возможным в наших реалиях. Вот. Но я уже тогда начала задумываться впервые о том, что, может быть, я хочу сделать транспереход, а может, я хочу. И в интернете у меня начали появляться первые подружки-девочки, и в какой-то момент я подумала: блядь, а что, если я назовусь Клиффаниняном? И что, если я буду всем говорить, что я, ну, парень, но, типа, по факту гендерно-нейтральное существо, как оказалось в дальнейшем будущем. Но, да, на тот момент мне нужно было пробовать разные амплуа, чтобы понять, к чему у меня, собственно, лежит душа, сердце там и все остальное. И я начала общаться с девочками от лица парня. Боже, это так кринжово. Это просто ужасно. Прости, пожалуйста, Назар, мой одноклассник, если ты это слушаешь, хотя маловероятно, вряд ли ему такие подкасты интересны, там такое странное. Но, в общем, это был мальчик, который нравился очень многим девочкам в нашем классе, и я вот, знаешь, как это, собрала статистику и выбирала, кем же я буду представляться. И так как у него было достаточно много фоток в общем доступе, собственно, эти фотки были теперь моими. Это теперь моя личность. Все. Я теперь вот эта вот І тады личность. Яшчэ, напэўна, людзі не умелі карыстацца пошукам па відарысах у Конечно, Гугле. Ну какие, ты что? Тогда еще даже не было адекватного поиска. Ну, боже, язык подонков только входил в оборот. Ты чё? Ну, не входил, он уже, наоборот, выходил в это время из оборота, но как бы все еще, да. Ну, у падонкаў гэта ж «Привет, медведь»? Да, это все вот это вот term, который обозначает интернет начала нулевых десятых, который помогал людям выходить в большую анонимность, потому что это то время, когда правительство решило: ебать, а мы будем собирать данные через интернет, а люди такие: ебать, а вы не сможете собирать данные через интернет, если я заменю буквы на цифры, которые похожи на буквы. Вот, и, в общем-то, правительство не могло декодить эти сообщения какое-то время, естественно, потом, как мы все знаем, прогресс двинулся дальше, вот, и язык подонков уже потерял свою актуальность, но, да, небольшой экскурс в историю. Да, а в это время я представляюсь своим одноклассникам. Я, кстати, не помню, у меня всегда были разные имена, которыми я представлялась, но зачастую это был либо Алексей, либо Антон. Очень популярное имя почему-то. Во-первых, потому что моя подруга тоже хорошая, она смотрела «Ранеток», и там, короче, был парень, который нравился этой Ане Ранетке, его звали Антон. И я думала: блин, ну вот, короче. Блин, кожны раз, калі узгадваюцца «Ранеткі», я узгадываю, як мы с тобой глядзелі. Я не глядзеў у дзяцінстве «Ранетак», то бок это было для кагосьці старэйшага за мяне, то бок я не быў мэтавай аўдыторыі гэтага цудоўнага серыялу, але мы с тобой аднойчы пачалі глядзець першую серыю «Ранетак», і там першая же серыя про тое, што 15гадовая дзяўчынка, школьніца, муціць з 40гадовым, і гэта транслявалі па цэнтральным тэлебачанні у нулявыя. Я такі: Ну, слушай, мне кажется, школа Валерии Гай Германики была хуже, потому что «Ранетки» — это такой, знаешь, ну прям хорошо отыгранный театр. Вот. Он типа, да, типа, ой, блин, кто-то там залетел, ой, блин, кто-то там встречается с 40-летними, ой, блин, у чела спид. И это все вообще снимается, чтобы вот подчеркнуть акцию «СПИДу нет». Вот. Но «Ранетки» были, да, таким абсурдным, смешным театриком, лайтовым достаточно. Но я не смотрела «Ранеток», потому что он был чересчур девчачьим для меня. Вот. А ты у нас Антон. Да, я Антон вообще-то в этой позиции. А вот моя подруга, к которой я часто ходила в гости, у которой как раз интернет был, типа там рано достаточно появился. Вот у нее были все диски «Ранеток». Она собирала журнал «Ранетки», который с браслетиком был, на который ты чейны эти собираешь. Вот. Ой, да, было дело. И я посматривала время от времени вот этих «Ранеток» как раз-таки у нее на телеке. Да, но я была Антоном. Я как Ты бы была собрала Антоновка. Дату. Я была Антоновка, да. Я забрала фотки Назара, называлась Антоном. Боже, простите, пожалуйста, извините меня, Ну і пожалуйста. што, да чаго гэта прывяло? Это привело до довольно длинных интернет-отношений. Короче, на базе фандома My Little Pony. Не знаю, как на самом деле меня люди могли воспринимать, но несмотря на скажем то, так, что я ведаю яшчэ некалькіх мужчын, якія былі ў фандоме My Little Pony Я ў свой тоже, я час. Даже встречалась с таким. Таму, Это травма. Ну, Да, травмирующее воспоминание. Но, в общем-то, Наверное, я перечислю это дальше в дальнейшем этом самом. Это как раз было в моей попытке переосмыслить, нравятся ли мне женщины или все-таки мужчины, или все-таки My Little Pony. Вот. А, мабыць, і фуры. Да, фуры тоже нравились, конечно. Это вообще, это же одно другому не мешает. Вот. Ну, и вот эта вот девочка бедная, с которой я познакомилась, я не знаю, как она вообще меня воспринимала адекватно. У меня все персонажи, пони мои, которые мои OC, Original Characters, они все были женщинами. Ну, то есть, типа. Плюс я еще и рисовала сама, и, типа, не знаю, короче, я не знаю, как она это верила, но, в общем, она рисовала даже какие-то секс-сцены с нашими персонажами, при том, что у меня персонаж девочка, но она все равно рисовала член. И я смотрела на это все и думала: «Боже, до чего я довела бедного ребенка, господи», она была младше меня. Это было просто ужасно. Но и мы вот часто ролевили с ней вместе. И я ей, как только у Назара появлялись новые фотки на странице, они сразу же появлялись в нашем диалоге. Я говорила: «О, вот тут мы с классом ездили на экскурсию в Мирский замок». Да, і на фотках таксама есть ты, і таму. Да. Так что, в принципе, за обман не сочтите. Вот. Это все чистая Ай. Правда. Вот. Никакого пиздежа. Конечно же, так все и задумалось. Мгм. В общем-то, и девочка эта, но она реально, она до последнего верила в то, что у нас, ну, типа, реальные отношения. Я ей даже Адкуль яна была, дарэчы? По-моему, она была из Запорижья. Типа, А, мгм. ну, или откуда-то вот, ну, в общем, она была с Украины, из нас. Я, извините, путаю приставки, я не умею. Кто это? Это не приставки. Ну, в общем, ладно. До свидания, я Света Букина, я. Вот. Ладно. По-русски Какие это части называется- слова? Слова состоят из букв. Гэта частка маўлення па-беларуску называется прыназоўнік, а па-расейску предлог. А, блин, ладно, я подумала, приставка. Не, приставка. Приставка — это Xbox. Не, прабачце, просто чалавек з нескончанай лінгвістычнай адукацыяй сядзіць тут Ага, и адзін. человек конченый сидит. І чалавек з дыслексіяй, да. Встретились как-то. Да. Ну, в общем-то, да, мы с ней общались через Як интернет. скончылася ўсё, мне просто цікава. Я ей обещала, что я приеду, потому что я вообще-то. У меня была еще одна подруга, тоже из Запорижья, и я к ней действительно приехала в гости как-то. Боже. И да, но я обещала, что я, типа, и к ней тоже заеду. І Так и як? не заехала. Закончилось это всем тем, что она просто нашла себе какого-то другого чела. И потом она на самом деле очень классно стала рисовать, она прям развивалась в этом вопросе, она Мгм. Пошла в художественную школу. Я ей очень сильно завидовала, на самом деле, потому что вот у нее было то, о чем я мечтала, наверное. У нее был доступ к швейной машинке хороший, Мгм. У нее был доступ к художественной школе, она очень-очень, прям вот я смотрела на ее прогресс, и она была младше меня, и вот буквально за несколько лет, когда она начала рисовать, и когда она, ну вот, типа, когда мы перестали уже прям вообще все контакты потерялись, у нее, ну, прям скилл рисования развился очень круто, и она стала рисовать в своем стиле, у нее отработанный был уже стиль, у нее было куча детализации крутой, и потом она Мгм. Стала заниматься шитьем косплеев, и она еще и косплеями стала заниматься, и вот это вот мужик, с которым они познакомились в интернете, он был более успешный, чем я, возможно, потому что он реальный мужик, а не девочка, которая представляется мальчиком. Он, собственно, с ней в косплеях участвовал, она ему Мгм. Косплеи, костюмы шила, и вообще очень-очень классно у них все было. Короче, очень круто, очень-очень надеюсь, что у нее все в порядке. Сейчас она, если вдруг, не дай бог, найдет этот подкаст, послушает, посмеется, поулыбается, не знаю, хотя вряд ли кому-то это нужно будет из Запорижья, но будем считать, что, может быть, нужно. Вот, так закончились мои первые интернет-отношения собственно, с таким жестким обманом на протяжении 1,5 года. Вау. Это очень длительный для меня срок, даже сейчас. Я когда вспоминаю, мне страшно просто. Я вообще не знаю, каким образом мне удавалось это отыгрывать так долго. Ну, то есть это либо я настолько гениальная актриса. В принципе, мне говорили, да, что я на актерском, мне говорили, что я очень хорошо играю и могла бы позаниматься этим профессионально, если бы хотела. Но, да, я хотела, видимо, профессионально наебывать девочек в интернете. Вот. А трэба наёбваць жанатых мужикоў і потым зліваць Вот видишь? ваши дыялогі іх жонкам. Вот видишь, У мяне вот, ёсць адзін чалавек знаёмы, які так рабіў калісьці. Блин. Які адыгрываў дзяўчыну і пісаў жанатым мужчынам і разводзіў іх на дыкпікі і потым перасылаў гэта жонкам, да. Блин, классно. Ну, Вось. вот видишь, кто-то был умнее меня, кто-то был все-таки такой немножечко. Видимо, меня интересовал в этом вопросе только театр, и, в принципе, возможность отыгрывать что-то. Но, в принципе, могу себе понять, как бы это тоже своего рода такое искусство. Непонятый артист. Да. Ну, насамрэч, вось я калі быў у фандоме, ладно, я скажу, што гэта быў за фандом, божухна, это быў фандом Country Balls. Я до тебя не знала, что существует фандом Country Balls, блядь. Я думала, что, ну, там, ну, просто люди сидят, что, ну, просто, ну. Не, ну, не, там был менавіта такі Я не думала, что есть сообщество просто. Не, само справа ў по тым, што себе. гэта было менавіта суполка ў Кантакце. Вось, то бок, да, я прыблізна ў адзіны час зацікаўся Еўрабачаннем, дарэчы, гэта фандом, якім я дагэтуль важная асоба у пэўным сэнсе, напэўна, можна сказаць. Вось, але як бы вось гэта быў канец 14 года, я вось трапіў у суполку пра Еўрабачанне і зацікавіўся неяк. І трапіў у суполку по Country Balls. Калі не ведаеце, Country Balls або Poland Ball — гэта коміксы ў інтэрнэце, у якіх розныя краіны ці там рэгіёны, звычайна краіны. Гэта асобныя персонажы, яны просто выглядаюць як шарыкі ў колерах сцягаў. Ну, то бок, да. Вось, і просто ў Кантакце была суполка. Там быў паблік такі вялікі, які зараз дагэтуль існуе, але там, по-моему, зусім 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 не посціць нічога пра Country Balls. Вось ён, по-моему, просто цяпер КБ называется. Але там быў такі прыдаткавая суполка, у якую можна было ўсім посціць свае коміксы. Вось, і я неяк так пачаў за ёю сачыць, потым высветлілася, што там па начах адбываліся так званыя срачы. То бок гэта калі уся мадэрацыя выключалася амаль і просто можна было шытпосціць на сценку. Я вось пачаў там неяк тусіць, потом мяне пачалі дадаваць у гутаркі, і паняслося, і, напэўна, вось дзесьці з канца 14, вось мне было тады 12-13 гадоў. 13 мне было, атрымліваецца, так, з канца 14 да 10 да пачатку, напэўна, 17 я вось прабыў у гэтым фандоме, і там насамрэч вось, калі казаць пра адыгрыванне роляў усялякіх, насамрэч, мне падаецца, там большасць людзей, яны, ну, не былі зусім зусім аўтэнтычнымі сабой. Я, напэўна, ну, я насамрэч не асабліва неяк спрабаваў граць нейкую ролю. Я памятаю, я даволі так, ну, шчыра там стасаваўся з людзьмі, але большасць, мне падаецца, яны стваралі нейкі такі вобраз свайго нейкага персонажа. У людзей былі там, вось у тым фандоме даволі распаўсюджаная рэч была ствараць сваю краіну, каб у цябе быў свой уласны кантрыбол. Вось, я, дарэчы, на гэтай глебе пачаў спрабаваць вучыцца маляваць. У мяне нават быў графічны планшет, я яго купіў, каб маляваць коміксы Country Balls. У мяне не асабліва добра атрымлівалася, таму я потым аддаў гэты планшет сяброўцы у нейкі момант. Вось, яна мне сваю флейту аддала, я ёй свой планшет. Нифига себе Не у вас обмен. На флейце я так не навучыўся граць, але я выпадкова гэту флейту з сабою ў Літву прывёз. Вось, яна ў мяне зараз дома ёсць. Ну, карацей, так, і але у Country Balls, конечно, у мяне ніякіх стасункаў не адбылося, дзякуй Богу, потому что я не уяўляю, там усе хлопцы былі просто ебанутыя, прабачце мяне, калі ласка, але там яны усе, ну, у рознай ступені, але большасць з іх просто. Вось, і насамрэч я зараз так думаю, у мяне ніводнага контакта асабліва не засталося. Ну, як бы, калі я зайду ў Кантакце, у мяне там у сябрах ёсць некалькі чалавек адтуль. Вось, ну, там былі людзі, якія мне насамрэч падабаліся, няшмат, але былі. Вось, але просто напрыканцы майго нейкага апошняга дотыку, я, напэўна, году да 21 я яшчэ быў у адной гутарцы, якая была ў асноўным з людзей, якія менавіта вось з гэтага фандому, і просто мае нейкія старыя сувязі адтуль. Просто мне не было магчымасці ўзаемадзейнічаць, у мяне просто не было магчымасці ўзаемадзейнічаць з людзьмі, якія мне падабаюцца. Не ўзаемадзейнічаючы з людзьмі, якія мне не падабаюцца, таму што як бы там былі вельмі таксічныя людзі, там быў адзін чалавек, які просто літаральна фашык, ну, карацей, крынж і ўсё такое. А вось каб у мяне былі нейкія рамантычныя пачуцці, напэўна, ўсё-таки у фандоме Еўрабачання ёсць некалькі чалавек, з якімі я неяк гутарыў, меў нейкія сувязі, якія мне менавіта рамантычна ці сексуальна, фізічна вабілі. З адным чалавекам былі моманты, калі мы сустракаліся ў сапраўдным жыцці, здаралася рознае. Адзін раз, правда. Вось потым, а пасля мы таксама некалькі разоў сустракаліся, але ўжо нічога не было, і ну ладно, як бы это ўжо пройдзены этап, я лічу. Вось, то бок мы зараз просто нейкі на сяброўскім нейкім узроўні. Вось, але так, ну, то бок насамрэч для мяне даволі нармальна схапіць нейкі краш у чалавека, які, напрыклад, ну, з якім мы уже бачыліся, напэўна. Вось, узгадваючы, якія ў мяне былі там нейкія захапленні людзьмі з інтэрнэта, вось звычайна гэта людзі, з якімі мы ўсё-таки бачыліся ў сапраўдным жыцці пару разоў ці хаця б раз. Вось, але зноў жа гэта ніколі не даходзіла да чагосьці доўгатэрміновага і сур'ёзнага. Я ўвогуле не ўяўляю сабе стасункі на адлегласці, якія не прыводзяць да таго, каб мы апынуліся разам і побач. Так, то бок у мяне нядаўна быў момант, калі я спытаў аднаго чалавека, з якім у мяне былі вось нейкія, з якім у мяне былі фізічныя, сексуальныя кантакты, просто чалавек жыве ў іншай краіне, не ў Літве. Вось я спытаў у яго, тыпу, ці бачыць ён нейкую будучыню разам, мабыць, можам паспрабаваць, і ну, ён мне адказаў у выніку, што праз месяц, таму што я нагадаў. Ой, конечно же, пазбягаў у выніку пытання, ну ладно. Я нагадаў просто пра сваё меркаванне на гэты конт, што, ну, можна, конечно, паспрабаваць штосьці, але ён сказаў, што кшталту зараз не гатовы ісці ў міжнародны ўзровень, так сказаць, сур'ёзны, таму што сам не ведае, які ў яго там планы, мабыць, ён кудысьці паедзе потым там у іншую краіну яшчэ. І я зараз разумею, што таксама як бы мне кудысьці пераязджаць няма ментальных рэсурсаў, і, ну, як бы даволі, напэўна, рацыянальнае вырашэнне было з яго боку. Я як бы я такі, ну, як бы я быў крыху сумны праз гэта, але не вельмі, то бок я разумею, што гэта, ну, лагічна, рацыянальна, ўсё такое. Вось, але я разумею, што, ну, нават мае нейкія стасункі на адлегласці, яны ўсё роўна, калі я хачу сур'ёзнага чагосьці, я буду ўсё роўна імкнуцца да таго, каб у выніку апынуцца побач фізічна, таму што, ну, я не ведаю, я, напрыклад, адносна тактыльны чалавек, мне вельмі важна мець нейкае сапраўднае ўзаемадзеянне жывую. Я лічу, што перапіска — гэта круто, але, ну, як бы мне ўсё-таки больш падабаецца сапраўды ўжывую неяк стасавацца. Блин, я вот полностью согласна в этом моменте. У меня сейчас остался один единственный человек, с которым мы общаемся в интернете, и этот человек стопудово слушает этот подкаст. Я знаю! Данил, привет! Вот. И это просто потому, что познакомились мы вживую, кстати. Мы жили друг от друга типа в 5 минутах. Но из-за того, что нас очень сильно раскидало по миру и, в принципе, по каким-то типа занятостям, интересам и прочему-прочему, мы так как-то долго вживую и не общались практически. Мы не так часто виделись вживую, в принципе, даже когда жили недалеко друг от друга, потому что ему нужно было поступать в университеты, мне нужно было, не знаю, что мне нужно было, но, в общем, я была достаточно потерянная в тот момент, но да, а потом что-то я уехала в Литву, он уехал в Питер, и в итоге мы оказались достаточно раскиданы, но при этом все еще, как ни странно, поддерживается какая-то коммуникация, хотя мне тяжело дается общение через интернеты, мне тяжело дается даже ответить тебе иногда на сообщение, блядь. Я дичайше извиняюсь за эту хуйню, просто, ну вот реально, у меня иногда я вижу, что приходит сообщение, и я думаю: ща, вот сейчас я быстренько сделаю вот эту вот хуйню. И отвечу. Потом я забываю про это сообщение, оно уходит куда-то на дно просто этого самого телеграма. Даже если у меня включено оповещение, я вообще не вижу, я не слежу за тем, что там стоит одно пришедшее сообщение, я просто думаю, его просто не существовало. Не. Я просто як чалавек, які просто не можа, асабліва ў тэлеграме, калі ў мяне ёсць вось гэты шэранькі ці чырвоны кружок, вось калі чырвоны кружочак, што ёсць паведамленне, я не магу. Всё. Ну, шэранькі, ладно, я яшчэ перажыву, Не, таму што я могу. Он может калі у меня висеть. есть чырвоныя кружочки, калі штосьці вісіць, я такі просто не. Я ніколі не быў тым самым чалавекам, якога там 50 непрачытаных паведамленняў ВКонтакте. Я не могу. Это. Ну вот 50 я тоже не могу стерпеть, но если честно, вот мы можем сейчас посмотреть ВКонтакте, мне. Ну, не, зараз у мяне вісяць шмат паведамленняў ВКонтакте, потому что я туда захожу раз на тыдзень максимум. Моя подружка скинула мне кучу мемов ВКонтакте. Ты можешь увидеть цифру 290. Вот, последний мем был скидан 31 августа 2023 года. Но я просто жду, знаешь, когда у меня случится big sad, и я открою все эти мемы, это будет такая это самая ящик Пандоры. Мгм. Ты не знаешь, что тебя там ждет, но этого 290 штук. Вот, в целом неплохо, я считаю. Вот как-то так у меня проходит. Насамрэч, общение. у мяне наконт сувязі ў інтэрнэце, зноў жа, вось зараз я ну, я значна больш перапісваюся ў інтэрнэце толькі дзеля таго, каб просто потым сустрэцца ў сапраўдным жыцці. То бок у мяне большасць сацыяльных жыцця сапраўды яна афлайн, што вельмі дзіўна у нашыя часы, але зноў жа, звычайна кантакты, якія ў мяне доўгатэрміновыя кантакты ў інтэрнэце, гэта тое, што і першапачаткова было ў інтэрнэце. То бок у мяне часцей ну, і я зараз спрабую згадаць просто, ну, ёсць, конечно, людзі, які мы пазнаёміліся ў сапраўдным жыцці, умоўна кажучы, што бок мы пазнаёміліся там у ціндары, у грайндары, але мы просто сустрэліся ў сапраўдным жыцці, толькі потым мы уже там абмяняліся сапраўднымі нармальнымі кантактамі там у сацыяльнымі сеткамі і всё такое. То бок ёсць, конечно, такі слой людзей у маім жыцці, але ўвогуле так, часцей за ўсё, калі мы пазнаёміліся з кімсьці ў сапраўдным жыцці і потым раз'язджаемся, ну, мы так трымаемся як бы у агульным полі, вось там у інстаграмчыку там ставім падабайкі на сторыс адно адному, але не тое, каб гэта вось, ну, там вельмі, вельмі рэдка бывае такое, што мы вось пастаянна гутарым з чалавекам праз інтэрнэт. То бок ёсць вось пэўнае кола людзей, з якімі гэта ёсць, а так усё. І знаеш, я заўважыў за сабой, што мне зараз значна складаней пачынаць уступаць у нейкія онлайн суполкі. То бок я спрабаваў, напрыклад, далучыцца да дыскорд сервераў усялякіх па фандомах, якія мне цікавы, то бок я, ну, фандомы і там, не ведаю, просто відэагульні нейкія там, я заходзіў там у Reddit суполкі, я ведаю, што ты не любіш Reddit, але я заходжу менавіта ў суполкі па фандомах, яны норм у Reddit. Насамрэч, напрыклад, наконт Еўрабачання, Reddit гэта ледзь не самая адэкватная суполка, якая існуе па Еўрабачанні, напрыклад. Вось, і, ну, не лічачы, канешне, суполку майго іншага падкаста пра Еўрабачанне, там увогуле лепшыя людзі. Але я заўважыў, што мне вось складана цяпер улівацца ў нейкія онлайн суполкі, я не ведаю, з чаго пачынаць, то бок мне прасцей, калі там будзе нагода і магчымасць, просто нейкую офлайн суполку прыйсці, там, я не ведаю, не ведаю, трагедыю вавёрак, умоўна кажучы, ці не ведаю, штось такое, і там уже з людзьмі тусіць, а онлайн нават не ведаю, мне неяк складаней цяпер Да, same зрабілася. shit в целом. У меня интернет снова стал превращаться, бля, как у бабки, реально. Он стал снова превращаться в вот этот вот не метод, по которому ты прям общаешься, а метод, по которому ты зовешь кого-то на улицу. Типа, что это такое? Что мы прошли этот circle от начала, где у тебя. Ой, птички на балконе, смотри, синица. О, Улетела. Дождик кончился. Вот. Где ты сначала реально считаешь, что интернет великое место, где ты можешь коммуницировать. Ну, ладно, для меня интернет всегда был сценой, на которой ты можешь выступить. Прям, я никогда не рассматривала его как прям вот такой вот этот самый площадку для коммуникации, стабильной максимально. У меня даже одни из отношений распались из-за того, что они вышли в отношения на расстоянии, и я протерпела где-то полгода и поняла, что нет, я не могу в отношениях на расстоянии, в которых человек не может мне точно сказать, что нас ждет в будущем, будет ли у нас еще какая-то коммуникация не на расстоянии, а вживую. И я не могла это воспринимать. Так, для мяне таксама, то бок для мяне, калі ўжо ўступаць у стасункі на адлегласці, гэта каб паціху імкнуцца да таго, каб яны ператварыліся Да. Продумывать какие-то планы, по которым можно, ну, прийти к тому, что у вас будут все-таки совместные отношения. Но тут вопрос, знаешь, даже не в отношениях на расстоянии, наверное, а скорее в том, кто что хочет от жизни и кто как к этому относится, кто как что планирует, потому что для меня планирование очень важно. И вот опять же, если ты оказываешься в такой неизвестности, неважно, в реальности или в интернете, ты не знаешь, что ждет в будущем тебя и, допустим, твоего партнера, это очень ужасно, это крайне неприятно, а на расстоянии это неприятно вдвойне, потому что ты не можешь ни потрогать, ни сказать ничего человеку, ни о чем-то как-то договориться адекватно, нормально. И ты даже не видишь ни выражения лица, это очень важно у меня в моем случае смотреть на то, что как человек себя ведет. И просто ужасно разрывает на части, когда не можешь вот это вот понять и сделать какое-то решение, какой-то вывод, базированный на вот таком вот, да. У тебя были когда-то отношения на этом самом, на расстоянии, Не. которые вот? Не, Какие-то? ну вось я і кажу, што у меня ёсць, я, по-моему, у мінулым выпуску ўжо казаў гэтую фразу, што ў кожным парце па чалавеку, скажем так, у кожным парце, ну, не ў кожным, вядома, але ўсё роўна як бы даволі такая міжнародная сетка ёсць пэўная, але гэта вельмі рэдка сапраўды такія, зноў жа, вельмі рэдка гэта кантакты, якія мне не напружна падтрымліваць. То бок у мяне ёсць там штук 5 сяброў, напэўна, якія менавіта сяброў, то бок я не ўяўляю сябе ў рамантычных стасунках на адлегласці, таму што нават калі яны не будуць эксклюзіўныя, да, ну, то бок, ну, у эксклюзіўных стасунках на адлегласці просто no, не, ніколі я на гэта не пагаджуся, таму што, ну, come on, гэта Я согласилась, і гэта нейкая охуела. Что? А я согласилась. Ну, гэта охуела. нейкая дурасць, ну, тыпу, вы не гатовыя, як бы вы не можете даць адно аднаму нейкі тактыльны кантакт ці нейкую фізічную блізасць, і пры гэтым вы не даеце адно аднаму мець з кімсьці яшчэ, што, ну, а гэта такая чалавечая патрэба часцей за ўсё, там, па-за межамі там асексуальнасці якой-небудзь. Вось у большасці людзей ёсць гэта патрэба ў нейкім тактыльным кантакце, гэта, ну, я лічу, што, блин, ну, come on. Вось, але нават не эксклюзіўна нейкія адкрытыя стасункі на адлегласці, ну, ўсё роўна, ну, гэта. Вось, то бок у мяне ёсць просто кантакты, з якімі я разумею, што калі мы будзем побач у адным месцы, ну, там, напэўна, штосьці адбудзецца, да, нейкія сексуальныя ўзаемадзеянні, але на адлегласці мяне, напрыклад, Вірт? Не, вось, дарэчы, віртуальны секс, вось, сэкстинг, это даволі, мне складана, са мной пачыналі некалькі разоў гэта рабіць людзі, і я такі. А я писала, это. Мне вось некомфортна неяк, асабліва калі фотачкамі абменьвацца, то бок. Ну, фотографиями, да, я тоже не очень люблю фотокарточки. Не, я прымаю, што я раблю фотачкі, просто але яны, скажем так, да пэўнай ступені романтычныя, да, то бок не тое, Ну, каб типа, гэта ты скорее пытаешься в эротику, чем в откровенное нюдити. Менавіта, да. Вот, и это понятно. Вось, і так, значит, ну, карацей, не, я не уяўляю гэтага ўсяго ў сваім жыцці, то бок не ведаю. У мяне быў момант, калі, напрыклад, чалавек, з якім мы, это быў Мінск яшчэ, і там быў чалавек замежны, турыст, які у Мінск у пачатку 20-го года яшчэ там да кавіда за пару дзён, ну, не за пару дзён, да, за пару месяцаў, прыехаў, гэта быў студзень 20-го года, мы з ім просто сустрэліся, як бы неяк тое сёе, мы дайшлі да яго на галошку, вось, і потым ён з'ехаў, і ён просто, мы так і не бачыліся, мы дагэтуль маем кантакты, мы, дарэчы, літаральна пару дзён таму перапісваліся, просто так удакладніць нейкія планы, там, як, хто дзе. Вось, але ён літаральна вось з'ехаў, і потым мы там перапісваліся яшчэ там пару месяцаў, так, адносна часта, і ён пачаў мяне ўжо так называць, тыпу, мой муж, усё такое. Я такі: «Ты куды? Ты куды, блин? Мы, тыпу, что Куда ты?» поехали, Ты да? ўвогуле ў Амерыку з'ехаў зараз, Ну тыпу, да. Come on, а мне як туды, ну, якой нахер муж? Да. Если называешь меня мужем, предложи мне гражданство. Ну, літаральна, тыпу, пагатоў, ну, ён з Бразіліі, то бок там ёсць аднаполыя шлюбы, дарэчы. Ай, ну да. Вось, то бок кстати, да. тэхнічна ён бы мог са мной ажаніцца просто, блин. Ну, тыпу, не пасля месяцу знаёмства, калі мы просто там Ну да, перапіхнуліся, прабачце, калі ласка. Вось, ну, карацей, я лічу, што наш вынік — гэта тое, што ну, у маім выпадку для мяне, в прынцыпе, ну, як бы у мяне ёсць некалькі сяброўстваў, якія я магу на адлегласці трымаць, і вельмі добра, і можа нават вельмі блізкі чалавек быць. Вось, але я не ўяўляю нейкі рамантычнае, сексуальнае, ну, сексуальныя стасункі на адлегласці, ну, калі вы, ну, толькі ў тым фармаце, што вы просто ёсць у сацыяльным коле адно аднога, і калі вы разам апыньваецеся, калі у вас няма партнёра эксклюзіўнага, у нас то бок, калі у нас няма у абодвух эксклюзіўных партнёраў, мы можам сустрэцца, неяк добра правесці час разам, там, рамантычна у тым ліку, ці проста мы можам сустрэцца і там па-сяброўску правесці час разам, залежыць ад абставін. Ось, напрыклад, калі ў кагосьці з нас ёсць партнёр эксклюзіўны, хаця звычайна я з такімі людзьмі маю сувязі, што у іх звычайна нікога няма, бо ёсць нейкія адкрытыя стасункі незразумелыя і усялякія situationships, потому что як жа інакш? Вось, з кім павядзешся, ад таго і набярэшся, як Ну, кажуць. так, да. В моем случае я сейчас понимаю, что если человек, с которым у меня есть уже устойчивые взаимоотношения в IRL, помните это слово? IRL. Помните IRL? IRL, да-да-да. IRL. Вот, я понимаю, real что life, для тех, кто да, не в курсе. In real life, если у меня есть какие-то устойчивые взаимоотношения с человеком, и человек внезапно пропадает из моей жизни из-за того, что он, ну, находится Физично, литерально. Да, в физической недосягаемости, мы продолжим общаться по интернету. В целом, я могу поддерживать такие взаимоотношения какое-то время. Сейчас у меня еще особенно это произошло разное осознание, переосознание жизни, жизненного пути и прочего такого. Ой. И я понимаю, что, ну, в целом, окей, я, наверное, пару лет, даже пару лет, вот настолько у меня это произошло, могла бы поддерживать отношения на расстоянии, дружеские и романтические. Хотя скорее романтические, чем дружеские. С дружескими немножко сложнее, потому что у меня дружеские отношения через интернет, они складываются тем, что, ну, раз в месяц ты там типа общаешься, вот, несколько раз в месяц максимум. И вот так вот складываются дружеские отношения в интернете. Ну, главное, чтобы Ну, типа, я не не ведаю, забыть просто до того, пока не встретишься вживую. Ну, Вот так ну вот я скорее. просто, як гэта сказать, мы ж з тобой таксама не то, як кожны дзень. Да, но Мы мы с пару тобой разов видимся, ну, ну, мы пару видимся разов на вживую месяц, да. несколько раз в месяц хотя бы. Ну, Ну, ничего, сейчас тебя возьмут ко мне на работу. Будем видеться каждый Спойлеры, день. Да. Вот. Сейчас это самое, будем работать в одном месте вообще. Напэўна. Может быть, да. Хутчэй за ўсё. Пожелайте Жене удачи, и чтобы его взяли работать. Хутчэй за ўсё, гэта будзе зразумела да таго, як выйдзе гэты падкаст. Да. Калі вам цікава, то мяне сапраўды ўзялі на працу, і цяпер мы з Кліф працуем у адным месцы. Вось так здараецца часам. Ну ладно. Как в детском саду, знаешь, это самое. Пытаешься себе набрать в группу друзей попасть пытаешься. Вот так вот. Вот, Дзіцячая да. мара. Так вот, такой вот какой-то вот историй, такой вот Мгм. Какой-то вот Интернетный. Вывод. Да. А это мы яшчэ пра парасацыяльныя стасункі не паразмаўлялі, таму што я як бы я же цяпер big content creator, не ў мяжах гэтага падкасту, конечно, ён такі больш нішавы, але халера яго ведае, мабыць, калі-небудзь выбухне. Чо, ніколі не. Вось я недавно слухаў падкаст, дарэчы, які вядзе адна дзяўчына, і яна запрашае, я табе яго кідаў, дарэчы. Вось, вось я слухаў перадапошні выпуск, які там выходзіў, і там запрасілі дзяўчыну, якая пачала весці там нейкі свой падкаст год ці паўтара, ну, ці там 2 гады таму. І спачатку гэта, ну, і яна просто самом пачатку вось гэтага выпуска, які запрасілі госцю, яна кажа: «Ну ты, я вось Першы год выпускала падкаст, яго слухалі мае сябры і моя бабуля. Вось, а потым нешта здарылася, яна цяпер фултайм, вось, фултайм падкастер за нейкі такі даволі кароткі час. То бок, ну, яна вось, гэта яе асноўны прыбытак грошай. Я такі, ну, то бок, але вядома, што падкасты — гэта такі даволі нішавы жанр сам па сабе, і як бы Ну яны не заўсёды выбухаюць, але вось. Але пакуль што трэба ісці працаваць на працу. Да, так что, друзья, Працаваць на дядю. Да, Вось. придется работать в реальном мире. Вось, пакуль што у нас недастаткова аўдыторыі, каб у нас на глебе гэтага падкасту на айскок з'явіліся парасацыяльныя стасункі з падпісантамі і падпісанткамі. Ну, у маім выпадку з падпісантамі, у тваім выпадку і халера его ведае. Кто знает, да, там как получится, друзья. Да. Вось, дзякуй, што вы паслухалі гэты экскурс гістарычны у нашу інтэрнэтнае мінулае. Да, интернет прошлое, да. Вось, а каб наша інтэрнэтнае цяперашняе было лепшым, то скажите про гэта падкаст сваім сябрам і сяброўкам і Маме, папе, бабушке, дедушке можно, если Котикам, живые. собакам. Котикам, собачкам, да. Вось у нас котик один тут побач валяецца. Нужно сказать, что это про меня, а не про реального кота. Вось. Ну, как есть. Продолжаем жить свою лучшую жизнь. Всем желаем успехов в построении любых взаимоотношений. Гэта быў падкаст «Найскок». Да. До свидания. Манда. Манда. Прабачце. Ёсць такая шведская спявачка, дарэчы, яе літаральна псеўданім — гэта Манда. Мэн, да! Ой, боже, все, кринж, до свидания, спасибо большое. Кринж напоследок, чтобы лучше себя чувствовать. Варэнне з крынжоўніку.